Hi everyone, aji tu hoishe koile tu 21st April, moikhan result declaration day thakia nishina. Moi olop age te Insta live bi jaise, ena kuri kena participants khan ke etu result declare bi kuri dishe. Ena kuri kena moikhan gift hamper aro Samsung Galaxy la winner etu bi announce kuri dishe. Etu thakia nishina moi yate YouTube te hoishe koile bi winner announce kuribo koina separate video moi koi thaka nishina aro moi yate banai ase. To first tu hoishe koile tu gift hamper tu hoishe koile tu serial number 22, tai la naam tu hoishe koile tu Limasanla 9971. Tai tu hoishe koile tu gift hamper etu tai jitise de. Aro etia second te hoishe koile tu moikhan Samsung Galaxy na thaka nishina serial number 5, tai tu hoile tu Samsung Galaxy jitise. Tai la naam tu hoishe koile tu Elivi Jaka ena kurina ase. So tai jun ke bi congratulations. Aro moikhan iman din para moikhan etu giveaway karne moikhan etu competition etu bi thakishe, ena kuri kena nearly 7000 manu nishina bi participate kurishe etu giveaway te. So sob manu ke bi bishi thanks ase, bishi khushi ase apuni khan para enia support kuri thakina ahi thaka nishina. Aro kun kun participate kurina etia olabole para nai, mon choto nakuribi. Aro ahibole la din te hoishe koile bi alag alag giveaway kuribo, etu karne etu bi follow up kuri thakibi ena kuri kena apuni khan sob ke bishi thanks ase, etu koi di ase. Aro ahibole la videos khan te bi stay tuned, aro ena kuri kena alag alag videos bi banai thakibo, etu karne thank you so much.